Hello motherfucker, herzlich willkommen zurück zu einem weiteren Video hier auf meinem Kanal. Mein Name ist Big Daddy Charles, Boss, ihr dürft mir aber auch nur Lexu sagen. Und heute lernen wir zusammen ein bisschen Englisch. Weil wie kann man einfacher Englisch lernen als mit Swiss Memes? Deswegen, Swiss Memes in Englisch. Spreizt bei und los geht's. Nah, that's not from me. I am not a smoker. Hey, where you wanna go? Where I go? Yeah. I'm gonna go and hit some cops. Besha, I don't think that we have time. First comes the shit ponies. Oh, hey. Oh, sorry. I spit. What? Someone don't subscribe the channel? Such a big Michael. Cheese! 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 Ah! Cheese! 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 Hello? I am Attention Salingam. From Von Husen and I wanna go a shout out to my dad. Hello, Dad. Oh no, I cannot believe it. The tree is away. No, Richie! I told you, you must hold on! Man, shut up! Do you think you're tough because you have a bandana or something? Ah, you have no experience, you're banana! I was wake up early in the morning, jerk off my big boner. I have six reports because of this son of a bitches. Science, first day, I eat cucumber. I'm not scared to die. That's from the media, that's only for the gout gout. Hey, are you scared? Nah. Scared and money I don't have. I was sitting, living room, and then I hear a sound that's so loud than an airplane. That's Gugus. Gugus gsi, Gugus geblieben. Like cucumber. And cucumber starts also with. Scheiße, das geht gar nicht in Englisch. And at the train station comes someone to me and says, "Hey, can I have a cigarette?" And then I say, No, I'm not a smoker." And then I know no pardon by this, huh? Go away, go away, go away! Go away, go away, go away! First, he cried because a stick hits him in the head, and then he wanna go out after 5 minutes. When you make something like this, you must act like a big boy. Cheese! Cheese! Round and right, angels! Cheese! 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 And for the mother also. Hello, mother. Good? Huh? Hey, what you buy? Yes, you. Dry bananas. Why? Because I want it. Basil will win the fight. He is massive trained, like a machine, tank, tractor. I will see a good fight to be. Saturday. Hey, you are a ninja? No, I am a Tamil. So, finally you comes to get me. Can we now go and fuck someone? Und das war es auch schon mit dem Video gewesen. Ich hoffe natürlich, dass es the best what ever had ist gewesen, das Video. Falls ja, würde ich mich sehr über einen Daumen gegen oben freuen. Wenn ihr den Kanal immer noch nicht abonniert habt und ich weiss, dass es ein paar noch nicht abonniert habt, könnt ihr sehr gerne ein Abo, es ist gratis, auf diesem Kanal da lassen. Wir sehen uns beim nächsten Video wieder. Tschüss zusammen.